¿Crees que con saber decir bonjour y merci ya lo tienes todo hecho en Francia? Ojalá y fuera así de fácil. Hola a todos, soy Basie. Bienvenidos a Francia sin filtro. Hoy vamos a romper mitos. Si estás pensando en venir a vivir aquí, quédate, porque hoy te cuento la realidad y los idiomas que vas a necesitar. Muchos te dirán, aprende sobre la marcha o con el inglés te apañas. Pues déjame decirte algo. El inglés en París, quizás, pero en el Ardèche o en cualquier otro pueblo, si no hablas francés, eres invisible. Si quieres alquilar un piso, ir al médico porque te duele una muela o simplemente entender por qué el vecino te está mirando raro, el francés no es una opción, es tu escudo y tu espada. Punto número 1. Los niveles que nadie te explica. Vamos a lo práctico. Sacad papel y boli porque os voy a explicar un dato oro para vuestro futuro aquí. Hay 6 niveles oficiales de francés, pero para nosotros, los emigrantes, solo hay 2 que dominan nuestra vida. Nivel A2, el mínimo para tu supervivencia legal aquí. Si quieres tu tarjeta de 10 años, te van a pedir este papelito. Sin esto no tienes ninguna estabilidad en este país. El nivel número 2, aquí empieza la libertad. Es el que te van a pedir para la nacionalidad o para la universidad. Es tu mejor amigo. Consejo real. Aquí, en el Ardèche, si vas a la mairie, el ayuntamiento, sin un nivel A2, la burocracia te va a comer vivo. Yo he visto personas llorar porque no pueden explicar un simple trámite. Así como te aconsejo, dale like a este video, así me das a entender que te gusta este tipo de contenido y lo sigo creando especialmente para ti. Nueva sección, mi primer error trágico hablando francés. No sé si conocen este supermercado que se llama Leroy Merlin, para nosotros los españoles, pero para los franceses aquí se dice Leroy Merlin. No sé por qué, no tengo la explicación, pero hay letras que están escritas y que no se pronuncian. Y el primer día que dije, vamos a Leroy Merlin, ay, todo el mundo se reía de mí, qué pena. Otra anécdota, fui al supermercado a comprar conejo y yo veía que estaba escrito lapín, pero lapín aquí quiere decir otra cosa. Uf, se dice lapán. Y cuando dije lapín, todo el mundo me miraba y yo estaba roja como un tomate. Pero bueno, entendí que para hablar francés es con meteduras de pata. Punto número 2. El francés de la calle versus el de la escuela. Ojo, los títulos no lo son todos. En los trabajos de hotelería o en los de limpieza, no te van a preguntar por el pase composé, te van a dar órdenes sencillas como pásame la bayeta, limpia este rincón, cuidado con el cliente de la mesa número 4. Ese es el francés de calle. Aprender el vocabulario de la panadería, del supermercado o de cómo saludar al cartero es tan importante como el que estudias en la escuela, porque ese es el que hablas 24/7. Punto número 3. La verdadera dificultad, el acento. Lo difícil no es la gramática, son los acentos. El francés de la escuela no se parece en nada al que habla mi vecina aquí en el Ardèche de 80 años. A veces
parece que hablan otro idioma, pero no os asustéis. Los franceses valoran muchísimo que lo intentes. Si dices bonjour con una sonrisa, aunque el resto de la frase sea un desastre, ellos te van a ayudar. Lo importante es hablar. Si quieres conocer la Francia auténtica, la que no sale en las postales de la Tour Eiffel, suscríbete. Y ahora, déjame en los comentarios. A la hora de hablar francés, ¿qué es lo que más te asusta? ¿Los acentos? ¿La vergüenza? ¿O que te hablen muy rápido y que ni siquiera se entiendas el bonjour? Nos vemos en el próximo video de Francia sin filtro. Merci beaucoup y au revoir.